Hey tout le monde, donc aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo assez spéciale. Donc en fait j'ai mélangé deux slimes. Donc celui-ci est un peu plus clair que celui du bas, je ne les ai encore pas mélangés. Donc en gros on va mettre des ingrédients, par exemple des colorants, des crunchy, des gels à paillettes, des paillettes, et voilà. Donc let's go. Donc je vais mettre des gels à paillettes. Ne regardez pas tout. C'est juste un dimanche. Donc il est un peu violet. Donc, désolée pour l'éclairage, mais donc, du gel à paillettes rose, je vais mettre. On va mélanger à la fin. Donc, attendez, hop. Voilà ce que ça fait. Ce que ça donne. J'ai pris les paillettes avec les boules crunchy, donc il y en a beaucoup, donc je vais pas tout mettre. Donc je vais mettre du colorant gold, donc voilà. Donc il y a des petites pipettes, bien évidemment. Donc je vais mettre quelques petites gouttes. Voilà. Donc ensuite on va mettre des petites paillettes. Donc voilà. Hop. Comme ça. On va mettre quelques petites boules crunchy. Attends. On va en mettre vraiment un petit peu. Voilà. Peut-être encore un petit peu. Voilà. Hop. Donc. Ensuite, je vais mettre du colorant jaune. Donc là, comme ça fait plus couleur pêche. Voilà. Arrête! Voilà. Hop. Tac. Voilà. Donc, ensuite, on va mettre des gels à paillettes bleus. Je ne sais pas si vous voyez. Comme ça. Hop. Voilà. Ensuite, je vais mettre du colorant ou après on va voir dans le noir. Donc, hop. Je vais mettre quelques petites gouttes. Donc, voilà. Ensuite, je vais mettre des gels à paillettes. On va mettre du gold. Ouais, voilà. Voilà, comme ça. Donc, c'est ma soeur qui est en train de faire un slime. Hein. Juste
pour vous dire, elle le fait exprès. Voilà. Donc ensuite, on va mettre un dernier petit gel à paillettes qui est blanc transparent. Donc désolée pour le bruit, c'est ma soeur qui fait exprès. Voilà. Voilà, donc voilà ce que ça donne. Je vais peut-être remettre des colorants comme ça. Je vais mettre non, du rose comme ça, voilà. Hop. Ça sent assez bon, hein, je trouve. Voilà. Donc, maintenant, on va tout mélanger. Donc, je vais vous montrer comment c'est. Comme ça. Je trouve que ça fait beau. Donc, maintenant, on va mélanger. Hein. Donc, hop. Regardez comme ça fait beau. Hop. Bon, je trouve que ça ne change pas beaucoup du tout. Donc on va mettre plus de couleurs. Donc on va mettre plus de rose. Ouais, plus de rose. Donc on va mettre plus rouge en fait. Parce que... voilà. Ouais, mais celle-là coûte cher, celle-là. En plus, mollo. Désolée, c'était une balle. Donc... voilà. Je pense que ça va être bon là. Je pense que ça va faire beaucoup plus coloré. Parce que ça, celui-là change beaucoup la couleur. Voilà. Donc je pense qu'il va faire beaucoup plus violet. Et ce sera un peu plus joli, je pense. Et je pense que ça va changer quand même. Donc voilà. En tout cas, j'espère que ça va changer. Il commence à se transformer un peu en rose. Regardez. Voilà. Voilà. Donc, cette vidéo est terminée. Donc, n'hésitez pas à liker. Salut!